Ég er búin að segjast ekki að ætla að hætta að spila fyrir ég fæ win, þannig að við erum helst að klára það bara sem fyrst. Ég er að fara í vinnu fyrir máli. Let's do it. And do it, and do it, en do þá þarf ég að fara í hérna Karin sko, hann er Við getum farið í hann. Alla sér ekki verið að gera leitt. Við getum farið í Oh shit! Þetta er þetta, ég kveikja streaminu núna, næði þessu. Þú getur bara að spóla tilbaka, það er á YouTube. Yeah. Því líka ruglið. Það er hrundið hérna skjárinn inn á borðinu. Ég sé alveg það nút. Hvað sagðirðu?